ຖືເປັນກະແສທີ່ກຳລັງມາແຮງ, ມິສຢູນິເວີສລາວຄົນລ່າສຸດ ປາເຢັງຊາລໍ. ຕອນນີ້ສື່ຕ່າງໆ, ຊ່ອງຢູທູບ ຊ່ອງຕ່າງໆ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຂອງລາວ, ຂອງໄທ ຫຼືແມ້ກະທັ່ງຊ່ອງໂທລະທັດຂອງສະຫະລັດອາເມລິກາ ກໍໄດ້ເຊີນປາເຢັງຊາລໍໄປຮ່ວມລາຍການ. Fine lady over here has already made history as Miss Universe Laos 2022, but now she's in contention for the 71st annual Miss Universe happening in a couple of weeks. So thank you for being here and spending time with us as you get ready for this big event. Thank you so much for having me, and good morning. Oh, gosh, thank you for being here. Talk to me a little bit about already what this year has meant. There's a lot of cultural significance that you've been able to show some pride as you wear this crown. Talk to me about it. Okay, good morning, everybody. My name is Payeng Sa Lor. I'm Miss Universe Laos 2022, and I'm here for visiting Las Vegas, and some of Lao people are here. Yeah. Yeah, so, yeah, so that's Just being able to connect with other members throughout the globe as you are traveling and talking about your different causes. I know also that you are quite good at Taekwondo. Did that help play a role in you being able to wear this crown? Yes, because, like, Taekwondo is a sport, and, like, you know, everybody knows sport is good for your health, you know, for your mental health and your physically and mentally. So, yeah, so. And can I tell you that I am very impressed with English being a second language. You're doing a fantastic job. I mean, some mornings I can barely get through the only language I know on the air, and here you are nailing it in a foreign language. Thank you. How has that been as far as communication? Is it easier now that we've come out of the pandemic that you're able to see some faces and expression and be able to communicate that way, even if you're having a hard time understanding each other as far as speaking? Yeah, that's nice. You know, like, facing with, you know, foreigner, and that's a little, you know, excited for me to, you know, in front of a lot of people, like foreigner. Yeah, and that's so nice. Yeah. Well, we're glad that you traveled here to Las Vegas. What are some of the other major American cities that you've been to on this tour? Sorry? Have you been to other big cities in America as you've been on this tour with your crown? Not yet. So, Not yet. Yeah, this is the first place that I'm here. Yeah, Las Vegas is the first place. When does the big pageant come up where you do compete for the Miss Universe title? What city is it in, and when is it gonna be? It's in New Orleans, Oh, wow. Louisiana. Okay. Yeah. So, the preliminary will be on 11th, and then the semifinal will be 14th. Wow. Well, enjoy your time here. Do you get to ring in the new year here in Las Vegas, or is just a quick stop and then you're leaving? Are you here through Saturday night? No, No, you're on the move. I will go to Minnesota on 29th. Okay. Yeah, and then we plan to come back on 31st. Okay. To celebrate the new year here. Well, you're absolutely stunningly beautiful, but we also know that you're super talented in addition to that. Thank you. And thank you very much, and enjoy your travels. And I hope that you're not on a Southwest flight anytime soon. Yeah, I hope so. I hope so. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Appreciate it. Thank you very much. ຢ່າລືມຮ່ວມຊົມຮ່ວມເຊຍ ມິສຢູນິເວີສລາວ ປາເຢັງຊາລໍ ໃນງານປະກວດມິສຢູນິເວີສ ຢູ່ທີ່ປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາ. ປາເຢັງຊາລໍຖືວ່າເປັນມິສຢູນິເວີສລາວທີ່ມີເຊື້ອສາຍມົ້ງ ເຊິ່ງມີຖິ່ນກຳເນີດຢູ່ທີ່ແຂວງຊຽງຂວາງ ແລະ ປັດຈຸບັນນີ້ ນາງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນ American College ຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນອກນັ້ນນາງກໍຍັງເປັນຄູສອນພາສາອັງກິດໃຫ້ກັບເດັກນ້ອຍນັກຮຽນທີ່ດ້ອຍໂອກາດ. ນີ້ກໍຖືເປັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນທີ່ສຳຄັນທີ່ເຮັດໃຫ້ການປາກເວົ້າພາສາອັງກິດຂອງນາງມີການພັດທະນາໄປຫຼາຍ, ເຖິງແມ່ນວ່ານາງບໍ່ໄດ້ຈົບຈາກຕ່າງປະເທດມາກໍຕາມ. Yeah, this is my life, my strife, my right to This is my game to play, to claim a brand new name. Oh, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? ຖືວ່າກະແສຄວາມໂດ່ງດັງຂອງບ່າວຢຽງສາວຫຼໍ່ໄດ້ດັງໄປທົ່ວປະເທດລາວ, ປະເທດໄທ ແລະກະຕ່າງປະເທດ. ເຊິ່ງວ່າເຮັດໃຫ້ຢູທູບເບີຊ່ອງດັງຊ່ອງໜຶ່ງ ຄືຊ່ອງໄທລາວ Together ໄດ້ມາສຳພາດນາງບ່າວຢຽງສາວຫຼໍ່ຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເຊິ່ງວ່າເນື້ອໃນໃຈຄວາມບາງຕອນ ແມ່ນນາງໄດ້ເວົ້າເຖິງການຈະເຂົ້າປະກວດຢູ່ທີ່ສະຫະລັດອາເມລິກາ. ແລະນີ້ແມ່ນບາງຕອນທີ່ຊ່ອງໄທລາວ Together ໄດ້ສຳພາດນ້ອງບ່າວຢຽງສາວຫຼໍ່. ຂອບໃຈ ຕິດຕາມອ້າຍຄືກັນ ເພາະອ້າຍມັກເວົ້າເຖິງຂ່າວ ເຖິງກ່ຽວກັບລາວກັບໄທຫັ້ນນະ ໂດຍ ມັກອ້າຍຫຼາຍ. ໂດຍ ແມ່ນ ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ແລ້ວກໍຜົນງານຕອນນີ້ກໍຄືວ່າເປັນ Miss Universe ລາວ. ແມ່ນແລ້ວ ນະ Miss Universe ແລ້ວລາວ ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປປະກວດທີ່ໄຫນຫຼືເປົ່າ? ແມ່ນ ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປປະກວດຢູ່ New Orleans ຢູ່ລັດ ຢູ່ Louisiana. ອໍ ເດືອນໄຫນຄັບ? ເດືອນໜ້າ. ເດືອນ 12 ອາດຊິໄປກ່ອນ Christmas ແມ່ນ. ผมทราบมาว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งมากและเพราะมากๆ ช่วยพูดเป็นภาษาอัງກฤษได้ไหม? ໄດ້ ໄດ້. ວ່າເດືອນຂ້າງໜ້າໄປ New Orleans ໄປວັນໄຫນ? So right now I'm preparing myself for the next contest, the next competition. So it will hold in America, in New Orleans, Louisiana. So we will go on December. Yeah, maybe before Christmas or after Christmas, we're not sure yet. And the finalist is, the final competition is January 15th. Good luck and get out the top and the best. Thank you so much. I wish you all the best as well. And thank you so much for coming to our country, for visiting Laos. Love Laos so much. Thank you so much. We are very grateful and you are very welcome. Wow. ໂອ້ຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າປ້າຂອບໃຈທຸກຄົນ ຂອບໃຈທຸກກຳລັງເຊຍ ຂອບໃຈທຸກຄອມເມັນທີ່ດີໆ ເປັນບວກທີ່ຄອຍຜັກດັນໃຫ້ປ້າເນາະ. ປ້າຮູ້ສຶກດີໃຈ ແລ້ວກະຂອບໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຂອບໃຈສ່ຳໃດຈຶ່ງຊິໝົດເນາະ. ເຊິ່ງເປັນຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ຕື້ນຕັນໃຈ ທີ່ເວລາເຫັນທຸກຄົນຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລ້ວກະເຊຍປ້າ ມີແຕ່ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນເຊຍປ້າຕໍ່ໄປເດີເນາະ. ປ້າສັນຍາວ່າປ້າຈະສູ້ເຕັມທີ່ ແລະ ເອົາມົງມາສູ່ປະເທດລາວເຮົາໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກະສຸດທ້າຍນີ້ປ້າຢາກຝາກໃຫ້ນ້ອງໆທຸກຄົນເນາະ ເລື່ອງກັບການປະກວດ. ຖ້າຫາກວ່ານ້ອງເປັນຄົນທີ່ມີຄວາມຝັນອີ່ຫຍັງກໍຕາມ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ Miss Universe ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຮຽນ ການສຶກສາ ທຸລະກິດ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ໃຫ້ນ້ອງເຊື່ອໃນຕົວເອງວ່າຕົວເອງສາມາດທີ່ຈະເຮັດໄດ້ເນາະ. ທຳອິດເຮົາຕ້ອງເຊື່ອກ່ອນ. ເວລາທີ່ເຮົາເຊື່ອ ເຮົາຈະຫາຫົນທາງ ເຮົາຈະຕັ້ງໃຈ ເຮົາຈະ ເຂົາເອີ້ນວ່າ self educate ກໍຄືການທີ່ເຮົາ educate ໂຕຂອງຕົວເອງ. ເພາະສະນັ້ນ believe in yourself that you can do whatever you set your minds to it. Just believe in yourself. It's because I believe in myself, I'm here today. I work really hard. I have ambitions. I have dedication. So ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນຕັ້ງໃຈເນາະ. ຄວາມຝັນອີ່ຫຍັງກໍຕາມ ຖ້າຫາກວ່ານ້ອງມີຄວາມຝັນທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ ລະແຕ້ມມັນອອກມາ ລະກະເຮັດມັນໃຫ້ເປັນພາບທີ່ຊັດເຈນ ແລ້ວເຊື່ອວ່ານ້ອງເຮັດໄດ້ ສຶກສາຄົ້ນຄວ້າກ່ຽວກັບສິ່ງນັ້ນ ອົດທົນກັບມັນ ນ້ອງຈະປະສົບຜົນສຳເລັດແນ່ນອນ ບໍ່ວ່າອີ່ຫຍັງໃນຊີວິດຂອງເຮົາເນາະ. ກະຢາກຝາກແຕ່ເທົ່ານັ້ນໃຫ້ກັບນ້ອງໆທຸກຄົນ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ກຳລັງເບິ່ງຢູ່ ແລ້ວກະກອງເຊຍແຟນໆທຸກຄົນເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆ.